Dinas Gweithio Kortrijk. Anadref yma ble mae ganddyn nhw walia ac maes agored, dyma ble roedd y fflamiaid wedi cael eu campio a gwersyllfa dod o rownd y castell. Ble, efo castell llwn, dyma ble roedd y Ffrancwyr wedi amddiffyn, wedi aros tan y Ffrancwyr wedi dod pell i ffwrdd i trio helpu Ffrancwyr yn y castell yn erbyn y fflamiaid. Ond nath y fflamiaid wedi sefyll i fyny gwrthwynebu yn erbyn y cwrw o Ffrancwyr. A wedyn, ia, dyma y modo efo'r tiriogaeth yma. Dyma hood, helmet. Dyma gwybod. Golden Spurs. Dyma'r gwobr nath y fflamiaid wedi herwgipio o'i marchogion Ffrangeg ar ôl y brwydr ar ôl maes y gad. Mae'n eitha brwtw yndi. A dyma'r animeithio. Ia.